At paunay dyan. Sa ulo na may papasin ka, no? Nadalong na ang batet. Nadalong na lang Ay, ba sa dalamitan man sa? Alam, pinadalo yung Mal sa salbabitan na tayo ta. pinanduta. Bato. Pinanduta. So, yung panalo. Matay, pinaburot na lang. Mayroon sa lobida. Pinaputok na ka ng kayo sa tela. Ate Jenny man sa dalam giant ni Miles. Alam dahil. Basta dati ko ana tabraso, dati kastana na eh. Pwede sa'yo pabita na kami man. Nakaya. Inikat na. Ipali ko, ikaw ulit. Bye con Zio. Bye con Zio, bye con Zio. Bye, jump. Jump, bye con Zio tayo.